Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yuav rov qab los piav ib zaj kwv huam hais txog ib tug tub ntsuag nws txom txom nyem, tiam sis nws mus nrhiav tau poj niam zoo nkauj. Txoj kev nws mus nrhiav poj niam zoo nkauj thiab tau tus poj niam no, nws yog ib tug nkauj zaj. Tus nkauj zaj ntawm no nws ho mus ua cas nws ho mus nrhiav tau tus nkauj zaj no thiab nws ho tham tau, yuav muab zaj kwv huam no piav pub rau nej mloog. Ua ntej ces thaum nws niam thiab nws txiv tseem nyob yug tau nws ib leeg xwb, ces nws niam thiab nws txiv hais tias, me tub, xyov cas koj txiv ua neej laus li no, yug tau koj ib leeg xwb, koj muaj kwv tij li, koj yog ib leeg me tub twm twm zeej xwb, tsam muaj ib hnub twg wb ob niag laus no dua toj lawm ne, koj nyob ces koj yuav txom txom nyem, koj tsis muaj kwv tij me tub. Nws txiv hais li no rau nws ces, o, nyob tsis tau muaj pes tsawg lub xyoo lauj, ces nws txiv los laus lawm. Ces thaum ntawd nws tiav kiag hluas nraug lawm, ces nws txiv mas ib sim neej yeej txom txom nyem thiab, yeej coj nws mus nrhiav noj nrhiav haus hav zoov hav tsuag xwb. Taug tej me dej nrhiav ntses noj, mus yos tej me hav zoov tua nas tua noog noj, nrhiav rau nws noj. Ces nws paub paub teb chaws thiab paub paub dej muaj ntses, paub zoov muaj tsiaj. Ces nws txiv yeej coj nws mus nrhiav noj li no, ces nws yeej paub paub li no lawm. Nws txiv laus laus lawm lauj, ces nws txiv txawm mus yos hav zoov tsis tau lawm. Tab sis ua ntej thaum nws txiv mus yos hav zoov ces nws txiv mus pom ib qho chaw, ib qho chaw ntawd mas zoo mem toj. Thaum uas lub ntuj tsaus ntais lawm mas pom cig plaws, lub ntuj tsaus ntais lawm mas cig plaws kaj lug. Ntawd muaj ib tsob ntoo vaj khaum nyob kiag pem uas ib nta toj, ces lub roob ntawd yag ntxiag pem los saj zog, ces sawv kiag ib lub npoo roob nram no thaiv ua kiag lub dawm. Ces qhov ntawd lub ntuj nag tuaj mus ces txawm tauv dej, qhov ntawd kuj tauv dej tsis ntau thiab, tauv dej txij nkaus li duav. Tiam sis lub tub qhua ces nws kuj nqhuab lawm, ua ib lub hawv, npua teb tej kuj los da da hawv. Ces nws mus laij mus yos hav zoov txog qhov chaw ntawd no ua ciav thaum uas lub ntuj tsaus ntais lawm, cig plaws ib ntshua nplaim ua nws pom kaj lug thiab nplaim tawg cig liab ploog ntawm lub hawv ntawd tuaj mus rau saum lub tus tsob vaj khaum lawm. Ces ib nyuag pliag li 5 nas this mam li tuag ntais. Ces o, nws txiv pom qhov chaw ntawd zoo lauj, ces nws txiv hais tias, me tub, kuv los laus lawm mas paub hnub nyob xwb, tsis paub hnub tuag. Tsam muaj ib hnub twg kuv ib pas nqus tsis tuaj lawm, ces kuv qhia chaw rau koj na, tim wb mus laij laij es lub dawm es muaj tsob vaj khaum loj loj es npua teb pheej los da da hawv, ntawm qhov koj thiab kuv wb pw es kuv tua tus kauv qaib coj los rau wb noj. Kiag ntawm lub hawv cov npua da da na koj puas paub? Paub, qhov ntawd mas nws zoo mem toj, tus mem toj mas khiav nrov ziag los txog ntua qhov ntawd ces tus mem toj tawm plaws ces ntsig kiag ib tshua nplaim li uas nws los ua pa. Ces nws los ua kiag pa qhov ntawd ces nws tso pa tawm plaws, ces nws cig kiag ib tshua nplaim tag nrho ces nrov ziag hauv ces koj pw, yog koj pw nim no ib sab pob ntseg npuab av hauv ua ntsais ces koj yeej hnov tus mem toj khiav nrov ziag los rau saum ntawd. Mas yog hnub twg kuv pw 120 xyoo mas me tub na, koj muab kuv coj mus tso rau qhov chaw no, mas koj thiaj li tsis txom nyem na, koj tsis muaj kwv muaj tij li. Nws txiv hais li no tag rau nws ces o, tau muaj peb hnub plaub hnub ces nws txiv txawm tuag lauj, ces tshuav nws niam thiab nws xwb. Ces ntawm qhov chaw ntawd los rau ntawm lawv tsev nyob kuj deb tsis heev thiab, mus ko taw ces mus li uas ib nyuag xuab moos xwb ces mus txog lawm. Ces nws txiv txawm tuag lauj, txiv txawm tuag ces nws niam los kuj los laus lawm thiab lauj, thiaj mus hais kwv tij neej tsa zej zog, kuv txiv tuag lawm ces yuav muab kuv txiv pam no los tsis muaj ib tug tsiaj ib tug txhu, txom txom nyem li ces tsis pam li. Thov nej kwv tij neej tsa tso mus ua ib hwm hleb, kom tau ib hwm hleb rau kuv txiv xwb, tso muab kuv txiv coj mus foob lauj. Ces cov kwv tij neej tsa zej zog hais tias mus txiav ntoo li yam tawv tawv ua tsis tau ces peb mus phua ntoo pos ntshav xwb na. Cov ntoo paj pom uas tawg paj liab liab cov pos ntshav ntawd xwb. Mas yog li ntawd mas tus ob niam txiv ob niam tub ntsuag no nws txom txom nyem heev mas nws tsis muaj nyiaj los mus tha nws txiv ces tos kiag hwm txiag hnub no nkaus xwb ces yog peb ua tau tav su no ces peb muab coj mus foob, tshooj yuav tsaus ntuj ntawd peb coj mus foob. Ho yog hais tias ua tsis tiav lauj no ces tsuas cia kiag hnub no tag kis xwb mas thiaj li uas yuav tsis tsw lwj thiab thiaj li uas niam no kwv tij neej tsa zej zog sawv daws thiaj li uas yuav xyeej sij hawm tuaj pab nws li no na. Yog dev qhov no lawm yuav tsum yog muaj tsiaj los tua ntiag hnub tej no mas thiaj li yuav nyob tau, txiv neej tsa los thiaj zov tau thiaj muaj noj thiab thiaj nyob tau zov nws. Ces thov kiag sawv daws sib pab ntov kiag ib tug ntoo pos ntshav. Ces niag pos ntshav phom phom lauj, lawv ntov tsuag tsuag tib pliag xwb ces vau hlo ces lawv muab txiav tib pliag tu, lawv muab phua ces nws tawg zoo zoo thiab lauj, phua tsuag tsuag ces tib pliag tau tag. Ces tav su ces tau tag lawm lauj. Ces lawv hais tias peb phua txiag tau tas lawm lauj, seb uas yuav ua li cas lawm me tub, koj txiv yug koj ib leeg xwb, yuav mus nrhiav qhov twg tso rau koj txiv, koj tub ne koj lub siab nyiam qhov twg? Kuv ces hais li no lawm, kuv ces kuv txiv hais rau kuv mas kom coj kuv txiv mus rau pob pem tsob ntoo vaj khaum loj loj pem dawm uas lub ncov roob zoo lub quv qe pem ntawm qhov sawj kiag ntawd ntag. Kuv txiv yeej hais rau kuv ua ntej lawm kom coj mus tso pem no ces nej cov kwv tij pab thiab muab kuv txiv tso pem. Qhov twg los xij mas me tub, tsuas yog hais tias koj txiv hais li cas rau koj lawm los peb kuj pab koj li ntawd. Ces neeg zej zog pab muab yawg txiv kwv mus ib xuab moos kev deb kawg thiab, mus txog ntawm qhov chaw ces mus thwv tsuag tsuag tag nrho, khawb kiag lub qhov ntxa ntawd ntag, khawb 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 txij nkaus li duav. Ces lawv tias, O, nyaj tob li no xwb ces tau lawm lauj. Tus tub hais tias, Thov thiab, thov nej khawb kom li uas tsis tob ntxiv los tob li ib dos ntxiv. Es pem no niag hav zoov xwb ces muaj muaj npua teb, muaj muaj dais, muaj muaj no ces tsam kuv txiv lwj, kuv txiv tsw lwj ces npua teb kauv dais ho los muab kuv txiv tshom noj ces nej khawb kom tob zog, niag pem hav zoov xwb thiab. Ces lawv yawg thov lawm ces sib pab khawb thiab, tsis tob ntau los tob li ib dos ntxiv. Khawb tsuag tsuag li ib dos ntxiv na, tshwm plaws muaj kiag ob lub qhov luaj nkaus caj npab du lug hiav nciab cuag li qhov nas tsuag ntse toj lias rau pem lawm ho du lug tuaj, ob lub dua nrad ob lub dua pem, ob lub ib khub. Ub, cas ob lub qhov no yuav du tag npaum li no? Ces nim no tus tub hais tias, Khawb li no xwb ces lawv tias muab txhaws rau, muab txhaws rau. Tias kav liam txhob txhaws, twb khawb tshwm lawm tej zaum yog qhov ntsaum kab rwg tej xwb ces txhob muab txhaws rau es kav liam, yog kuv txiv txoj hmoo ces puas chawj. Ces lawv cia li muab kiag daim txiv txiag coj los mus dhos tsuag tsuag rau ntag ces lawv muab yawg txiv tsaws hlo rau hauv ces lawv muab av voog vov voog voog vov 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 vij voog vij voog tag nrho muab nws ua kiag tau lub ntxa ces lawv tseem ua tsaug, tseem ua tsaug thiab. Lawv ua kwv tij neej tsa tsaug ces tus tub ntsuag los kuj tseem ua lawv tsaug, qhov lawv tuaj pab muaj txiv faus no ces ua ciav twb hnov av deeg lawm. Twb hnov deeg dawg no hauv uas cov av hauv av ntseeg nkaus ntseeg nkaus ntseeg nkaus tuaj li uas dab tsi lawm. Ces lawv ua, ua cas nrov li no ne? Ces tu zog lawm. Ces lawv ua tsaug tas ces lawv los tsev. Lawv los tsev ces ob hmo ntawd nraum kab rwg tuaj muab yawg txiv lub ntxa ua kiag ib lub pov toj loj li loj lauj. Thaum nroo ntawd ces yawg txiv tso plhuav ces ob lub qhov ntawd yog twb yog tus mem toj khiav tuaj mus uas ces txais nkaus tus mem toj lawm los txhawm yam tias muab tho yam tej ntshav uas lossis tej leeg uas koj muab txiav raug nkaus txoj leeg uas ntshav lawm ntag. Ces dim pa lawm ces muab yawg txiv tso plhuav xwb ces nqus kiag tus mem toj nqus kiag tau lawm thiaj nrov dawg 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 no ces nim no nraum kab rwg tuaj ua txwv av vov ib hmo li ntawd. Ib hmo ib hnub nraum kab rwg yeej rau siab xwv av tas zog ces peb tag kis ces yawg tub thiaj li xa mov mus rau yawg txiv noj mus txog, ua cas tsis pom kuv txiv lub ntxa los ho pom ib lub pov toj mas loj li loj. Tib lub pov toj mas txij nkaus taub hau ho lub hawv npua tsis muaj lawm ho lub hawv uas ntiam ntuj los nag teev teev ntawd los puv tag nrho lub loos tiaj lub hawv qhov chaw pheej tauv dej txij nkaus duav ntawd lawm. Ces tib lub pov toj dawb paug ntsaum mas kwv pov toj dawb paug ua av dawb paug puv nkaus lawm. Ua li cas es ntsaum yuav muab kuv txiv lub ntxa foob laum lub no li lawm. Ces cia li xa mov mus txog hu hu ces muab tso tseg rau ntawd rov qab los. Tau peb hnub ces ob niam tuag lawm thiab lauj. Txiv los muab niam coj ces niam thiab txiv nkawd ua ke ces txiv mus peb hnub puv tsuj peb tag kis xwb ces xa mov rau txiv noj tag los ces los txog tsev ces niam nkees heev niam tuag thiab lauj. Niam los tuag txiv los tuag lauj, quaj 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 quaj. Rov qab mus hais rau niam txiv kwv tij neej tsa tias kuv niam tuag lawm, xyov ua cas kuv txiv faus tag peb tag kis xwb xyov faus li cas kuv txiv cia li los coj kuv niam thiab kuv niam cia li pais lawm, kuv niam cia li mob nthawv nthav ces tuag lawm, kuv txiv puv tsuag peb tag kis xwb kuv niam tuag lawm thiab xyov lauj, yog neej nyob. Ces lawv tias, nyuam qhuav muab koj txiv faus peb tag kis xwb ces hais no lauj, koj los txom nyem dhau lawm ces ua no hnub no peb mus ua ib hwm txiag rau koj niam tso, rov qab mus txiav yav ntoo uas phua rau koj txiv ntawd ib toom pem toj, ib toom pem toj es muab phua ib toom pem toj tso es no mus ua ib hwm txiag rau ib pliag xwb lauj. Peb twb ntoo ces twb ntov tau lawm, phua tau, twb ntov tau lawm ces tshuav ob phua xwb ces sawv daws mus txiav kiag ces phua kiag xwb ntag ces peb yuav muab koj niam coj foob thiab lauj. Ces ntov sawv daws mus sib tw phua ua txiag tsuag tsuag rau tuag thaum sawv ntxov na, peb tag kis puv tsug los es xa tshais rau txiv noj los ces niam mob nthawv nthav niam tuag kiag lawm. Ces hu kwv tij neej tsa tuaj ces sib hu sib hu tuaj ces kuj tuaj tsis coob tuaj tsawg, cov niam no mus liaj mus teb los tsis paub. Ces los tau li 10 tawm leej xwb ces hnub qaij nroos puag tid lawm. Yog li ntawd yuav ua li cas lauj? Yog li ntawd ces ua no na, muab nej sawv daws sib pab tso, kuv txiv los coj mus faus pem lawm ces coj kuv niam mus faus pem thiab. Ub, pem deb heev lawm, yog tsam no lig lawm peb yuav mus puag pem ib xuab moos thiab kwv koj niam mus los pem sis tsis yog dig na, yuav ua li cas? Thov tiag tiag li, thov kom kwv kuv niam mus faus nrog kuv txiv. Ces lawv kwv mus na has mus txog, ob, cas leej txiv lub ntxa mas loj li loj puv nkaus lub loos tiaj ntawd lawm, ntsaum qab rwg twb xwm av tuaj puv tag. Ces tias, Ob, yog li no yuav muab faus rau qhov twg? Ces tshuav ib qho sab tom no zawj zog, muab rau qhov zawj zog no ntag lauj. Thiaj li muab nws niam khawb tsuag tsuag mus rau qhov ntawd, tob txij nkaus duav, muab lub hleb los thom kiag rau, muab faus kiag tag nrho xwb ces lawv ua tsaug, ua cas tam sim nrov dawb dawb av dawb nkaws thiab. Ob, yog ua li cas? Ces lawv saib ob sab ntawm uas lawv sawv lawv tej qhov hlau lawv khawb ntawd ces ntsaum twb tawm zawm pis zaws, cov ntsaum kab rwg dawb dawb kwv av mas tsis paub hais li lauj, tsis sib tawm nkag rwv zws tuaj tej ntawd lawm li. Ob, ntsaum tuaj lawm lauj, ntsaum tuaj lawm ces peb sawv daws mus tsev lauj no ces ntsaum tuaj coob li coob, ntsaum twb kwv av dawb vog tuaj lawm thiab lauj. Ces ntsaum tuaj kwv av tuaj ces ob, peb tag kis yawg tub txawm xa mov mus rau yawg niam noj. Mus txog mus saib ntuj, ua kiag ib lub npov roob lawm, nws niam thiab nws txiv lub ntxa na ua kiag ib lub npov roob, seej lees tom ub tom no li lawm, yuav luag puv lub qhov hav uas lub dawm ntawd li lawm. Ntxa loj kawg li lauj. Ces yawg los ces xa tshais niam noj tag, tam tseeb kho siab tag npaum no, kuv txiv los kuj tuag, kuv niam los kuj tuag lawm, tshuav kuv ib leeg nyob xwb, tej neej tej tsav lawv lawm vaj tsev nqha nrig, tsis muaj dab tsi noj li, tam tseeb hnub no kuv mus nuv ntses saib. Nws txawm mus nuv ntses, nws nqa tus nuv ntses kuj tsis loj. Nws pom ib tug ntses txawm ntab yees tom nplaim dej zoo li tus ntses pas nais. Ces nws txawm muab kiag tus nuv ntses chob kiag tus kab tib pov mus rau tus ntses uas nyob tom nplaim dej ntab yees, tus ntses liab liab daj zoo li tus ntses pas nais, tab sis ntev ntev. Ces cas tus ntses ntawd ya ntxiag tuaj tom kiag nws tus nuv ntses lawm ntag, ces nws tib chua nws tus nuv ntses na, laib kiag tus ntses ntawd ua cas cia li chua tus ntses tsis nti li. Tus ntses ntab yuav tom nplaim dej ces chua kiag tau tus ntses, tus ntses khiav yeev los lub tim ntug muab txhos kiag tau, ob, tus ntses loj loj ciaj ciaj li. Ces muab tus nuv ntses daws tau muab nws tso rau lub hnab, los tus ntses tsis tuag li, tus ntses nti nti hauv lub hnab xwb. Ces lawv nyob ntawm qhov chaw ntawd mas tsis muaj dej os, lawv muaj cov niag hub uas loj loj, lawv puab cov niag hub av uas ib yam cov niag hub uas tam sim no lawv rau rau dej pem tej teb los mas, ces lawv niag hub loj loj li ntawd. Ces tus ntses ntawd mas thaum nws nuv mas luaj nkaus li uas tus ntses pas nais, luaj nkaus li uas plab hlaub xwb. Ces ob, nuv txog twg los ntses tsis tom, nuv txog twg los ntses tsis tom lawm, ho tus ntses los pheej tsis tuag, pheej nti nti hauv lub hnab thiab. Ces nws txawm mus tsev. Nws los txog tsev ces tus ntses tsis tuag li, tus ntses tseem nti nti thiab, ntsia tus ntses tseem ua pa li. Cas tus ntses no zoo nkauj tag npaum no thiab tsis tuag li, kuv sim muab tso peb lub hub dej no saib, nws ib pliag nws tuag no ces kuv mam muab ua noj, yog tsis tuag no ces nws nyob nws yug saib. Tus ntses no zoo nkauj dhau lawm. Ces muab tus ntses tso lub dej na, tus ntses khiav khiav rau lub dej lawm ces muab lub hau kaw saud kaw rau. Ces nws nuv tsis tau ntses li lauj, nuv tau tib tug ntawd xwb ces nws txawm muab kaw, tsis muaj dab tsi noj ces kuv muab niag ntses npo los noj. Ua ciav nws mus saib tus ntses no, ua tus ntses twb ho loj dua qhov ntawd ntxiv lawm thiab. Tus ntses twb luaj nkaus li ncej puab ho ntev nkaus li ib sab npab lawm. Ua cas tus ntses no yuav loj zoo ua luaj, puas tas kuv nyuam qhuav muab tso rau, kuv nyuam qhuav pom luaj li plab hlaub xwb, tam no twb luaj li ncej puab ntev ib sab caj npab lawm. tus ntses loj tuaj lawm, yog nws loj lawm mas kuv cia kom nws loj dua qhov no kuv mam muab nws noj mas thiaj tau ntau. Ces nws txawm los noj mov qhuav ntxuag kua txob ces tsaus ntuj nws muab pob zeb mus nias rau saum lub hauv kaws lub hub ntawd, lub hub mas lub hub loj loj ntim dej. Yus mus nyob hauv pw hauv los yeej txaus yus pw, cov hub loj loj ib yam lawv tej hub lawv ntim ntim dej tso pem lawv tej liaj tej teb lawv tua tshuaj ntag. Ces nws los pw ces ib pliag nws tsaug zog kiag na, o, loj kiag ib tug hluas nkauj mas zoo nkauj tsis zoo nkauj mas plaub ntxhee txias los nrog nws pw kiag ntawm nws ib sab ntag. Ces tus hluas nkauj txawm hais tias, hais rau tus tub ntsuag ntawd hais tias, tij laug, kuv nyob kuv es koj tuaj coj kuv los lawm, koj twb coj kuv los yuav no ne, coj los txog koj twb muab kuv tso ntawm nej lub hub lawm, mas zaum no kuv tsis mus lawm, kuv yuav yuav koj. Kuv mus los ntshe kuv txiv lawv yuav tsis yuav kuv lawm, ces kuv yuav yuav koj rau kuv txiv lawv cov dab tsis yuav kuv lawm ces kuv yuav nyob tsis tau nrog kuv txiv lawv ces kuv yuav nrog koj nyob no. Ces nws txawm, ua cas npau suav los tiag, tsim dheev los xuas zog ntawm xub ntiag seb puas muaj tiag no, ua cas ib tug hluas nkauj mis chom cees ho tib tug nim no zooj nyoos pw pav ca ntawm yawg ib sab ntag. Ua cas tus hluas nkauj no los qhov twg los los nrog kuv pw ne? Ua cas kuv npau suav los yog tiag es muab kiag nim no vuj los rau nws vov ho muab nws khawm nkaus puag hnia kiag, ua cas tsw qab plaub ntxhee txias li. Ua tus hluas nkauj no ntshe hluas nkauj dab pob, cas tus hluas nkauj dab no yuav los nrog kuv pw no ntshe tsis yog hluas nkauj neej, kuv twb tsis tau coj ib tug hluas nkauj thiab mus tham ib tug hluas nkauj twg li na. Ces xav zoj li no ces lub siab ntshai ces sawv tsees yuav mus rauv taws saib no ces tus hluas nkauj muab nws txhom qhau hlo pw. Pw mas tij laug, koj ntshai kuv dab tsi na? Kuv twb los nrog koj nyob lawm koj ntshai kuv dab tsi na? Pw wb mam li tham. Txawm tham tias koj tus muam koj nyob qhov twg koj ho los nrog kuv pw no? Kuv twb tsis tau tham ib tug hluas nkauj twg li ne. Tij laug na, hais rau koj tias kuv los kuv yuav yuav koj, tau qhov no mas kuv tsis hu koj tij laug lawm, kuv yuav muab koj hu kuv tus txiv xwb. Kuv twb nyob kuv puag nram hav dej na, es koj tuaj, kuv tuaj kuv si koj cia li muab kuv coj los lawm. Koj cia li muab kuv coj los es kuv twb nyob nraum nej lub hub ne, es koj twb muab kuv kaw khov khov lawm tiam sis mas koj txawm kaw khov khov los kuv yeej tawm tau kawg, kuv los nrog koj pw ntag. Koj paub tias kuv twb yog uas nim no tus uas koj coj los ne, es koj tsis nco qab es koj tuaj saib hais tias yog hais tias li cas lauj no ces koj yuav muab kuv ua noj no, tab sis mas kuv twb yog hluas nkauj es kuv thiaj ua kom koj pom hais tias kuv yog koj ib tug hluas nkauj yuav los yuav koj na, es koj thiaj tsis ua kuv noj, koj thiaj muab kuv tso nraum hmo no kuv thiaj nrog koj pw ntag, kuv twb tsis muaj chaw pw li ne. Dag, dag, yog kuv sim mus saib seb, mus me. Tawm plaws mus na, muab lub hub, muab lub teeb coj mus tso saib hauv lub hub na, o, ua cas pom daim plai ntses ntab ntab ntawm nplaim dej xwb ho tsis pom lawm. Ces nws rov qab los tsev, tus hluas nkauj nyob tsev tias puas yog? Es sub nws yog koj, yog mas. Ces es twg twg thiaj tham tias kom koj tuaj nyob ntawd, qhia koj, koj ho tuaj nyob ntawd es kuv ho coj tau koj los no. Koj niam thiab koj txiv na, koj niam thiab koj txiv nkawd ces los hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias koj tuaj lawm koj txom txom nyem es kom kuv los tos koj kev no ces kuv los tos koj kev, koj tuaj nram hav dej no kuv thiaj los tos koj kev nram hav dej na. Es pom ces koj cia li muab, nim no koj txoj tus nuv ntses tib cuam tuaj ces kuv tuav nkaus tus nuv ntses, koj cia li muab kuv cab los, koj muab kuv tso lub hnab ces kuv thiaj nrog koj los lawm. Ua, es sub kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb tuag ne. Os, koj niam thiab koj txiv nkawd tuag thiab ciaj los tsis paub, tiam sis nkawd hais ne, nkawd twb hais tias, nkawd twb tuaj hais rau kuv es kuv thiaj los ne, ces kuv los ces kuv yuav koj xwb. Yog li ces ua li ntawd los mas. Ces hmo ntawd txawm pw, o, tau ib tug hluas nkauj zoo nkauj puag pw lauj. Ces nim no ntuj kaj, ces tus hluas nkauj hais tias neeg coob coob ces kuv txaj txaj muag kuv rov qab mus nkaum tom lub hub. Ua li, ces ua tshais noj tas no ces nws mus saib tom lub hub na, tsis pom tus hluas nkauj saib no ces tus ntses loj luaj nkaus li tus tib neeg nyob hauv lub hub lawm thiab. Yog yus mus saib xwb lauj ces yav nrad ua ntses, yav pem twb muaj mis muaj plaub hau ntxhee txias nyob hauv. Tiam sis yog leej twg tuaj lauj nws mus saib ces ua tus ntses me me luaj li ncej puab lawm xwb. Ho yog tias nws ib leeg nws mus xauj xwb lauj no ces tus ntses ua kiag tus hluas nkauj, yav pem no yeej yog tus hluas nkauj lawm, yav nrad tseem yog tus ntses. Ho yog tias lwm tus leej twg tuaj tias, o, ntsuag, ua cas txhia hnub txhia zaus koj sawv lig lig cas peb tag kis na koj nim sawv ntxov ntxov li, leej twg nrog koj tham ib tag hmo ib tag hmo los tseem tham li na. Tias, Kuv ces tsis muaj leej twg tham, kuv lam nyob hais dab neeg xwb. Kuv yus tsis muaj leej twg nrog yus tham ces yus niam yus txiv los tuag tas lawm ces yus nyob hais dab neeg pem pem xwb los mas. Ab, pheej hnov ib tug poj ntsuab poj niam nrog nrog koj tham ne. Tsis muaj leej twg, ntawm no kuv yeej mus kuv ib leeg xwb es twb tsis muaj ib tug poj niam twg nrog kuv nyob li ne. Ces hmo ntuj los nrog ntsuag nyob, nruab hnub ntsuag mus nrhiav noj qhov twg lawm, nws kuj mus lawm tiam sis nws tsis pub lawv pom. Ces nrog ntsuag mus lawm. Ua li no lauj, ces muaj ib hnub lawv tias, Ab, cas niag ntsuag ntawd ntu no nws kuj tau noj tau haus kawg li, nws kuj tsis tuaj tsham peb li lawm. Tsaus ntuj mas pheej hnov nws tham, ob leeg mas tham muaj ib lub suab luag, ib lub suab poj niam luag luag, luag lub me suab soob xais ho hais lus nkig qas nkuav hauv ntsuag tsev tuaj, peb sim mus xauj saib. Ces lawv thiaj li mam nkag mus xauj na, ntsuag tus poj niam thiab ntsuag nkawd noj mov. Ib tug hluas nkauj zoo zoo dawb paug, hnav ib daim me tiab kaus poom dawb paug ho mis chom cees plaub ntxhee txias zaum rawv ntsuag ib sab, tseem noj mov los tuav rawv ntsuag tes li. Ces ib sab tes tuav rawv ntsuag tes ho ib sab noj mov, ob leeg zaum ib ntxaig noj mov mas noj luag noj luag, noj tham luag tham luag li. Ces lawv cia li tsis nco qab liaj qhov rooj los, zaum noj mov mas tej laus yeej liaj qhov rooj xwb os, ces zaum no noj mov ces txawm tsis nco liaj qhov rooj ces lawv cia li thawb qhov rooj kaus plawg los ces, o, pom kiag ntsuag tus poj niam lawm lauj. Ces ntsuag tus poj niam tsis nco qab npas lawm lauj. Ces mus tom uas pom lawm ces npas tsis tau lawm lauj, mus tom hub los kuj mus tsis tau li cas, mus tsis tau ces nyob tus meej tus pem li lauj. Ces zaum no nyob tus meej tus pem li lauj. O, lawv thiaj li uas mus tham qhia tej neeg zej zog, tham qhia nej npab, tham qhia ka nav. Ntsuag muaj ib tug poj niam ntsuag yuav twg los mas zoo nkauj tsis zoo nkauj li lauj, zoo tshaj plaws li. Koj saib lub plhu rau lub xub ntiag rau, saib sab twg tuaj los zoo nkauj, saib nrab qaum tuaj los ua lam oo, ho saib xub ntiag tuaj los mis chom cees ntsej muag los dawb paug luag li ntxhi xwb. Mus kev los zoo, mus qhov twg los zoo, miv ntiv tes ntiv taw los zoo, me kaus hniav los zoo tiag tiag, kaus hniav mas tus tas tas li dawb paug, me plaub muag tsaus nti, ho me dej muag teev yees xwb, me di ncauj mas sim neej no zoo tiag tiag, twg twg mus saib zoj xwb los yeej nyiam li, ntsuag yuav qhov twg los yuav zoo nkauj tshaj plaws li. Ces o, phauj Ka Nas lawv thiaj li tuaj mus saib lauj no ces phauj Ka Nas thiaj li yuav tau ib co khoom noj khoom haus hais tias tuaj mus tuaj lav ntsuag, tab sis tiag tiag mas thiaj tuaj mus saib ntsuag tus poj niam xwb. Tuaj mus txog tom ntsuag tsev ces pom ntsuag tus poj niam ces o nyiam dhau lauj. Nyiam ntsuag tus poj niam dhau lauj, saib sab twg tuaj los zoo, saib sab twg tuaj los zoo ces muab cov khoom noj khoom haus ntawd rau ntsuag ces txawm hais ntsuag tus poj niam hais tias, tus me nyab los yog tus me ntxhais, koj nyob qhov twg es koj ho los yuav peb tus tub no? Tus tub no mas yog peb li pej xeem, yog peb li tub os. Ces ntsuag poj niam teb rau phauj Ka Nas hais tias, phauj Ka Nas, kuv nyob deb tiam sis mas kuv tsis los los ntsuag niam ntsuag txiv yeej tuaj coom kuv puag thaum me me lawm, ces kuv niam kuv txiv lawv yeej muab rau ntsuag niam thiab ntsuag txiv lawv puag thaum me me lawm, ces kuv cia li loj ces kuv los nrog nws nyob xwb, nws txom txom nyem los nrog nws nyob. Es koj nyob lub zos twg, koj nyob teb chaws twg? Ob, phauj Ka Nas, yog mus li nej mus mas mus ib lub hlis xyov puas txog, tiam sis mus li peb mus no ces ib pliag twb txog lawm. Es nej mus li cas? Peb mus ces peb mus cua tuaj ces peb nrog cua mus xwb ces mus saib saib. Ob, tib neeg nyob niam muaj ib tug nrog cua mus tau na, cua mus ces tsis mus nkoj mus tsheb mus ub mus no xwb lawm. Niam mus tau ib qho nrog cua na, kuj yog mus nkoj mus tsheb teb. Hais li ko mas peb kuj nkag siab, koj hais tias mus nrog cua no peb kuj tsis nkag siab los kas. Es mus nrog huab nrog cua tej nkoj ya tej los koj mus ces koj twb mus puag saud ces twb mus lawm ne, nrog huab nrog cua lawm xwb ne. Ntawm koj mas kuj tias mus nkoj ya mus tsheb tej los yeej ntog khiav lawm ces kuj mus tsheb li xwb. Ua li ntawd puas yog? Yog li ntawd no ces ua no na, cia kuv mus tsev tso, neb ob tug me nyuam txom txom nyem ces kuv coj neb mus nrog peb nyob. Phauj Ka Nas, ntshe wb yuav tsis mus rau qhov wb niam wb txiv yeej muab qhov av no rau wb thiab wb yeej nyob no lawm ces thiab kuv twb tuaj yuav nws no lawm ces wb yuav tsis mus, wb yuav nyob wb qhov av no. Wb txom nyem los wb lam nyob wb ntawm no wb tsis mus. Ces ob phauj Ka Nas lawv tuaj pom ces lawv mus tham ces lawv nyiam nyiam ces lawv tias hais li no muaj ob txoj kev xwb na. Txoj ib, yog hais tias peb mus hais tau ua rog kiag rau ntsuag xwb ntag, txeeb kiag ntsuag tus poj niam. Txoj ob, yog hais tias peb ua tau ua kiag xwb, yog ua tsis tau ces tua kiag xwb, tua ntsuag peb yuav kiag xwb ntag. Muaj ob txoj xwb, ib txeeb hlo, ob tua kiag xwb, mas kom peb tau ntsuag poj niam xwb. Ces ntsuag poj niam twb paub tas los, ntsuag poj niam twb paub tag ces ntsuag poj niam twb hais rau ntsuag hais tias, ua li cas koj txiv, neeg teb chaws siab yuav phem ua luaj. Yog tias neeg teb chaws siab yuav phem npaum li no lauj no ces, ua no na, koj kam kiag, lawv yuav tuaj ua phem rau koj tiam sis mas tuaj txog ces koj hais no na, kam kawg, phauj Ka Nas mas nws kav tag nrho ib tas npus mas nws muaj peb tug poj niam thiab, nws muaj nkoj muaj tsheb muaj liaj ia teb chaws ntau. Tag kis ces phauj Ka Nas tuaj txog ces phauj Ka Nas hais no, tub mab tub qhe kuj tuaj coob thiab, sawv daws kuj tuaj ntau ces tuaj txog ces tuaj hais tias, hais no na phauj Ka Nas, hais no rau neb, ntsuag na, koj puas kam koj tus poj niam pauv kuv peb tug poj niam thiab koj mus ua kiag kuv tus Ka Nas, es tso kuv yuav koj tus nyob koj lub tsev xwb, kam kiag, koj kam peb tug ces kam kiag. No ces hmo ntawd ntsuag tus poj niam twb hais rau ntsuag tas lawm ces ntsuag kam ces ntsuag hais li no, ntsuag poj niam hais tias koj saib os, kuv mus mas koj mus mas koj mus ua kiag phauj Ka Nas kom kuv nrog uas yawm Ka Nas nyob, kom yawm Ka Nas ntawd nws nim no zoo zoo siab kuv ua txhua yam rau nws, kuv yeej tsis pub nws yuav nrog kuv pw yuav ua lwm yam rau kuv li os. Kuv yog ib tug neeg dawb huv mas tiam sis kuv yuav ua kom nws muaj muaj siab uas thaum koj mus ua lawv muab koj tsa los ua Ka Nas tiav tag lauj, tau Ka Nas tag lauj mas wb mam rov sib yuav rau zaum ob, wb mam rov sib yuav rau zaum ob na, mas koj mam tuaj tos kuv zaum ob. Ces thaum no yawm Ka Nas tsis tau ua Ka Nas lawm mas kuv mam coj yawm Ka Nas wb mus, mas kuv muab yawm Ka Nas coj mus rau uas kuv txiv lawv muab nws ntxuag cawv tso es koj mam los tos kuv rau puag nram ob tug dej sib tshuam. Nim no ob tug dej los sib tshuam kiag, tus dej sab tom no hu dej Naj Xees, tus dej sab tom no hu dej Tam Oo. Tus dej Tam Oo thiab dej Naj Xees sib tshuam kiag es ntawm ob lub dej sib tshuam ob lub pas dej, lub pas dej loj loj ntawd koj tuaj nyob ntawd tos kuv na ces kuv muab puav pheej rau koj. Es koj muab kuv cov plaub hau no, ib qais plaub hau no txiav rau koj es koj muab txog ntua ntawd ces koj muab kiag txoj hlua khi kiag kuv qais plaub hau tso plhuav ces kiv kiag rau lub yim dej rau hauv ces kuv pom koj ces koj pom kuv tawm los koj mam yuav kuv zaum ob. Mas ntev luv li cas los xij peem na, kuv yuav tos kom koj mus lawv muab koj los ua Ka Nas sam hwm koj tiav tag es tau nom tau tswv kav teb chaws lawm ces kuv mam coj yawm Ka Nas mus rau kuv txiv lawv ua rog, nim no txeeb rog, txeeb rog tag ces nim no koj suav ntsoov na, nim no 15 hnub tom ntej no ces koj tuaj nyob ntawm uas dej Tam Oo thiab dej Naj Xees sib tshuam ntawd kim lub nrab es lub pas dej kuv hais koj ntawd, koj mam rov qab tos kuv los ua koj tus niam zaum thib ob dua. Mas kuv tsis muab kuv lub cev no rau yawm Ka Nas coj mus ua ib zaug li os, kuv hais rau koj na, mas yog kuv ua lawm ces kuv txiv lawv muab kuv ntxuag cawv li lawm thiab os, ces kuv yuav tsis tau rov los pom koj dua. Mas kuv txiv lawv yeej paub mas lawv saib zoj xwb ces tus ntxhiab tsw txawv xwb ces lawv yeej nim no muab kuv ntxuag cawv li lawm. Ces kuv yeej tsis tau rov los yuav koj. Kuv los kuv yuav tsis pub nws nim no ua li na, mas kuv yuav tseg uas koj tus ntxhiab thiab kuv tus ntxhiab nyob ua ke xwb kom kuv txiv lawv nim no rov qab xa kuv tuaj rau koj, tsuas yog kuv pab koj xwb no ces yawm Ka Nas tuaj txog zoo zoo siab ces pauv kiag ces mus lauj no ces tub mab tub qhe coj kiag ntsuag mus txog ntua ces tua qaib tua npua kuv las npas xwm khi tes los ua Ka Nas lauj. Ka Nas muab ntawv tso cai tag rau ntsuag los ua Ka Nas ces ntsuag los ua kiag Ka Nas tiav lauj, peb hnub tiav kiag ces ntsuag tus poj niam mas ua zoo tsis zoo rau Ka Nas mas muab nws nwj nws hnia muab nws khawm mas Ka Nas mas nyias tsis nyiam yuav ua los tsis kam li, muab nws khawm kam khawm muab nws tawb kam tawb, yuav zuaj mis ua li cas los zoo nkauj li zoo nkauj ces nyias nyias tsis nco qab li lauj. Ces nws ua hwj huaj ua khawv koob txhua yam rau Ka Nas ces Ka Nas ib ce tuag tag zoo tag li thiab lauj. Ces nws hais tias yog koj yuav ua mas ua no na, ntawm no yog ntsuag lub xwb, wb mus ua tom uas nim no wb li, mas ua yog koj dab mas yuav ua ntawm no mas tsis tau. No ces yawm Ka Nas muaj muaj siab ces ntsuag tus poj niam muab coj loo rau tom ntug dej txog ntua tod ces, es nws hav dej xwb ne, wb ob leeg hla no tid ces txog tid koj ua tau lawm. Kam Nav hais tias yog li ces txog tid Kam Nav yuav tau pom ua no lauj, ces Kam Nav kam loo txog ntua tom plawv dej ces nim no Ntsuag tus poj niam muab rau rhe hauv dav dej ces Ntsuag tus poj niam mas yog nkauj zaj xwb lauj. Kam Nav ces a npwg a npwg hauv los tsis tau ces zaj txais nkaus muab coj los mus noj kiag. Ces nws ua nkag plawv tom dej ces nws ua kiag zaj lawm. Ces tau 15 hnub txwm nkaus lauj ces Ntsuag thiaj li mus hais rau cov tub mab tub qhe thiab nrog Ntsuag mus ces Ntsuag txog ntua nram dej Naj Xeem dej Tam Oo tshuam kiag nruab nrab uas dej sib tshuam kiag ntawm lub pas ntawd mas lawv yeej tis npe hu ib lub pas zaj no. Ces Ntsuag muab kiag Ntsuag tus poj niam uas nkauj zaj ntawd cov plaub khi kiag txoj hlua cuam ntiag rau tom lub plawv yim dej nqus zoj rau hauv lawm ces tos saib na has Ntsuag tus poj niam twb luag ntxhi ntawm Ntsuag ib sab, Ub, koj twb tuaj los koj txiv, ua cas ntev npaum li no nco koj tshaj li. Twb khawm nkaus Ntsuag, nkawd ob tug sib npuav kiag qhov ncauj ntawd lawm. Ces cov tub mab tub qhe ob peb tug, Kam Nav cov tub txib ntawd, Thov neb txhob li neb lauj, ua li neb ces peb nyob tsis tau lawm thiab lauj no ces sawv daws qw zom zaws, tuav tes ces lawv taug kev los tsev. Los txog tsev ces Kam Nav peb tug niam loj uas ntawd los saib tus niam yau los zoo nkauj tag npaum, ho tseem tau peb tug niam loj ua niam Kam Nav ntawd thiab tseem tau ua Kam Nav kav kiag thiab, ces tseem muaj tub mab tub qhe thiab tseem rov qab tau Ntsuag tus poj niam nkauj zaj los zoo nkauj tsis zoo nkauj li. Ces yog zoo nkauj dhau lawm lauj, tus twg los tus nyiam li lauj. Ces zaj kwv huam no hais los txog li ntawm no, tseem tshuav ntxiv tiam sis lwm zaus peb mam mloog txuas ntxiv ntawm lawm tod. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa.